Shalom. Teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ tehꞈ awˉ lawˉ peuˬ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ yaˇ ehˉ awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, ngaˬ hui yaꞈ sheh saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ, yaˇ ehˉ awˬ nyi chi awˬ ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ law k'o, shehˆ nyi nyi cawˬ ve k'oˆ ma le. Awˉ lawˉ teˇ pawˆ chi awˬ ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ မြန်မာနိုင်ငံ ကလေးများနေ့ k'oˆ ve le. Oˇ ve htaꞈ hk'aˬ teˇ nyi te ve le k'oˆ k'o, February ha pa 13 nyi le. 12 nyi ပြည်ထောင်စုနေ့ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui 13 nyi k'o, yaˇ ehˉ awˬ nyi te ve yoˬ. Oˇ ve chi awˬ မြန်မာနိုင်ငံ ကလေးများနေ့ le. Peuˬ htaˇ, awˬ pa awˬ nyi maˇ gaˬ sheˍ g'uˇ suhˍ teˇ shiˉ June ha pa, chi teˇ hk'awꞈ hk'e k'o June ha pa 9 nyi cawˬ ve naˉ le. Oˇ teˇ nyi chi awˬ ngaˬ hui MBC ma mvuhˇmiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ shawˍ teh taˍ ve ကလေးများနေ့ hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, November ha pa, chi teˇ ha pa yoˬ naˉ, November ha pa 20 nyi chi awˬ အပြည်ပြည်ဆိုင်ရာ ကလေးများနေ့ chi ve chi awˬ miˬguiˬ teˇ peˆ lonˉ te ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ awˬ nyi chi awˬ teˇ nyi le le yoˬ aˉ heˆ le a le. Teˇ nyi le le hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e k'oˆ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ကဗျာ le, tawˇ veˆ hkawˇ ehˉ teˇ maˬ teˇ geh g'aw ve hk'aw lo teˇ geh na tcuh gaˇ ve yoˬ le. Oˇ ve ကဗျာ htaꞈ a shu bvuhꞈ taˍ ve le k'oˆ k'o, Gabriela Mistral k'oˆ ve le. Yawˇ chi awˬ Nobel ဆု g'a taˍ ve, liꞈ htaꞈ caˉ daꞈ leh Nobel ဆု g'a taˍ ve Latin America chaw ceuˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ chi awˬ bvuhꞈ taˍ ve chi awˬ tawˇ hkawˇ chi ma chi suhˉ nehˬ naˉ le. Kaˇ laˇ hpu hkawˇ bvuhꞈ a ve a pa taw, kaˇ laˇ hpu hkawˇ awˉ lawˉ g'aw gaˇ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Laˇ huˍ hkawˇ k'awꞈ pehˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Many things we need can wait. The child cannot. Now is the time his bones are formed, his mind developed. To him we cannot say tomorrow, his name is today. Ngaˬ hui chi awˬ awˬ ceuˬ chi ma ma htaꞈ ngaˬ hui law g'a ve yoˬ le. Awˬ caˇ gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ meuꞈ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'a caˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui law g'a ve yoˬ. Suhˉ veˆ teˇ ceuˬ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˉ veˆ chi teˇ veˆ veˆ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ yanˇ law g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ law maˇ g'a le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ hui awˬ mvuhꞈ kanˉ ku teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la heh la chehˇ peuˬ. Yawˇ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htawˇ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la leh shiˍ la maˇ la jaˇ peuˬ. Yawˇ hui awˬ pon shawˉ pawꞈ k'oˆ ve awˬ yanˇ chaw maˇ cawˬ. Yawˇ hui htaꞈ shawˉ pawꞈ ngaˬ hui k'oˆ piˇ maˇ g'a. Yawˇ hui ve awˬ meh lehˬ yaꞈ nyi hpehꞈ ve a pa taw yoˬ ce. Hk'e k'o chi ve tawˇ veˆ hkawˇ chi teˇ maˬ ve tcuhˉ kuiˬ chaw a ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ ve sheˆ ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ pehnˇ ve piˇ a yoˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, shawˉ pawꞈ htaˇ e te a, shawˉ pawꞈ htaˇ e maˍ piˇ a, shawˉ pawꞈ htaˇ e haꞈ jaˇ k'oˆ piˇ a k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ nyi yuˬ jiˆ maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, yawˇ hui awˬ pon yaꞈ nyi yoˬ. Shawˉ pawꞈ awˬ pon k'o, shawˉ pawꞈ hpehꞈ ve teˇ pawˆ le. Teˇ nyi peu teˇ nyi yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui g'a maˍ piˇ tuˬ awˬ ceuˬ hk'e k'o, yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ tuˬ awˬ ceuˬ peuˬ k'o, yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui gu daꞈ piˇ tuˬ awˬ ceuˬ chi awˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi ceh hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Kaˇ laˇ hpu hkawˇ liꞈ mehˆ present k'oˆ ve le, PRESENT, present k'oˆ ve le. Oˇ ve chi tcuhˉ kuiˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve. Present k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ tcuh laꞈ haˉ chi hkeuꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui present k'oˆ ve hk'a shuˍ, laꞈ shawˍ, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui g'a ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ kaꞈ present k'oˆ ve yoˬ le. Chi pa taw, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ g'a ve naˉ le. Chi pa taw yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ ve sheˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ shiˍ taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ, chi teˇ hkui kaꞈ yaꞈ nyi awˬ yanˇ ngeh chaweh yuˬ ve awˬ hk'aw lo, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ taˍ leh maˍ piˇ k'ai a le k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ awˬ nyi awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ saˍ laꞈ ma miˇ bon shiˉ htaꞈ ngaˬ na nyi ve le. Yaˇ ehˉ htaꞈ g'a maˍ tuˬ ve laˇ, chaw mawˇ htaꞈ g'a maˍ tuˬ ve laˇ k'oˆ laˇ, na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ chi yaˇ ehˉ awˬ nyi bon maˍ jaw kuiˬ lo ngaˬ chi bon hkawˇ nyiˇ maˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu taˍ ve yoˬ le. Teˇ maˬ chi yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ tuˬ awˬ pon, hk'awꞈ nawˉ teˇ hpaˍ chi yaˇ ehˉ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Yangon lo ceˇ caˬ lonˉ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ k'ai htaˇ, g'a henˇ taˉ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui geh lo yaˇ ehˉ awˬ nyi te ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh te ve hk'a shuˍ, yaˇ ehˉ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ bon lawˬ piˇ ve, laꞈ shawˍ piˇ ve teˇ hpaˍ te ve yoˬ. Oˇ ve leh maˇ shuˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ chi a ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ bon yehˬ hk'aw gaˬ la leh, a siˍ siˍ awˬ kaˍ awˬ nu teˇ hpaˍ te chiˉ maˇ te g'uˇ suhˍ, yawˇ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ piˇ ve yoˬ le. Bon hkawˇ maˍ piˇ peuˬ htaˇ, yawˇ hui awˬ kaˍ awˬ nu a siˍ seˍ teˇ hpaˍ te k'ai te k'ai peuˬ leh, chi hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ cawˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ bon yehˬ hk'aw lo chi maw maw mui maˇ hkanˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui mui taˍ ve ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ htawˇ hk'a maw maw mui hkanˍ tuˬ hehˉ le le. Naˍ liꞈ nyi ve chaw kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ-oˬ ve g'a mawˬ ve yoˬ le. 12 naˍ liꞈ oˇ paˇ heuˬ a laˇ k'o, a shu a shu kaꞈ le, haˆ haˆ te peuˬ gaˇ ve a pa taw, ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'o, yaˇ ehˉ awˬ nyi te ve k'o, ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ bon maˍ tuˬ ve yoˬ law k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ bon yehˬ hk'aw hk'a biˇ chehˇ a htaˇ, teˇ pawˆ le, 5 minute 7 minute bon maˍ peuˬ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ siˍ seˍ te k'ai peuˬ htaˇ, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ bon maˍ ve awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ caˉ leh k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ hk'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le, hk'aˬ hk'e ve a ngaˬ hui yaˇ ehˉ k'oˆ ve le. Yaꞈ sheh ngaˬ hui saˍ ma miˇ bon shiˉ k'o k'oˆ ve naˉ, yaˇ nehˬ kaꞈ k'oˆ ve le, yehˬ k'a maˇ taˍ sheˍ ceh ceh yaˇ nehˬ ceˇ. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e htaꞈ ngaˬ hui yaˇ ehˉ k'oˆ ve le. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ maˇ hpehꞈ sheˍ k'o, ngaˬ hui yaˇ ehˉ k'oˆ ve laˇ. Shawˍ a ve teˇ k'o maˇ shuˍ naˉ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ law k'o, yaˇ ehˉ k'oˆ ve chaw, 18 hk'awꞈ hawˉ law k'o, yaˇ ehˉ tehꞈ shawˍ a ve, 14 hk'awꞈ hawˉ kaꞈ yaˇ ehˉ kaꞈ shawˍ ve. Ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw law k'o, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ maˇ hpehꞈ sheˍ ceh ceh yaˇ ehˉ shawˍ a ve naˉ le. Hk'e kaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ law k'o, yaˇ ehˉ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaˇ ehˉ yoˬ a heˆ le a le. A shaꞈ mawˇ jaˇ-oˬ ve kaꞈ yaˇ ehˉ hk'e le hpehꞈ chehˇ sheˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve naˉ. Chi ve chaw ngaˬ hui yaˇ ehˉ k'oˆ ve htaꞈ nyi mawˬ ve naˉ. Oˇ ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh tuˬ, yaꞈ sheh htaˇ saˍ laꞈ lonˉ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ k'ai ve hk'a shuˍ, liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui g'a na k'ai peuˬ le. Hk'e k'o, liꞈ hpu taw teˇ hpaˍ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ taˍ ve hk'e le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o, ngaˬ hui laꞈ shawˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui laꞈ shawˍ htaꞈ dawˇ cawˇ ve yoˬ. Laꞈ shawˍ kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui g'a jaw tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui g'a ve laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui dawˇ cawˇ laˇ le. Dawˇ cawˇ chehˇ-aw leh a, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui laꞈ shawˍ g'a k'o, teˇ ceuˬ k'ai ve cawˬ puiˉ a meh, aˉ chi ve ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ k'awꞈ pa gaˇ ve, yaꞈ sheh htaˇ k'o, aˉ boˆ g'a ve k'awꞈ pa chehˇ mawˬ le. Laꞈ shawˍ g'a ve kaꞈ ngaˬ hui chi awˬ, ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ pa heuˆ gaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve naˉ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui k'awꞈ pa heuˆ hpehꞈ-aw leh a, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ pa heuˆ ve cawˬ leh a, maˇ pa g'a mehˍ le. Laꞈ shawˍ k'oˆ ve chi, awˬ kaˍ awˬ nu laꞈ shawˍ leh maˇ shuˍ ve chi le. Awˬ kaˍ awˬ nu laꞈ shawˍ k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ kaˇ jaw ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, saˍ ma teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ ve k'o, saˍ laꞈ lonˉ-oˬ, saˍ ma lonˉ-oˬ, laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ, chi teˇ saiˍ awˬ vuiˬ-a ve mehˍ, nawˬ htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve, maˇ dawˇ cawˇ k'o nawˬ leh maˇ cawˇ k'o ca k'awꞈ pa heuˆ-e mehˍ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve kaꞈ mawˬ jaw ve le. Hpu teˇ maˇ hpu jaw naˉ le, mawˬ jaw ve. Hk'e k'o ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve laꞈ shawˍ chi teˇ maˬ htaꞈ, heh, nawˬ htaꞈ yaˇ paˍ laꞈ shawˍ piˇ laˇ, yaˇ miˇ laꞈ shawˍ piˇ laˇ, maˇ heuˆ gaˇ k'o ca pa heuˆ-e mehˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ k'oˆ laˇ mehˍ le. Ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ leuˉ jaˇ ve, shu aꞈ kehˉ le, daꞈ jaˇ ve laꞈ shawˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ laꞈ shawˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve a pa taw, chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dehꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi hk'e haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo laꞈ shawˍ k'oˆ ve chi laiˉ ceuˬ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, laꞈ shawˍ g'a k'o a ma te ve le, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve mehˍ le. Haꞈ shaˉ ve, haꞈ shaˉ ve. Hk'e k'o, hteh du teˇ hpaˍ, aˉ poꞈ teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ leh le, teh keu-a ve awˬ hk'aˇ tawˆ htaˇ hk'a gaˬ haꞈ shaˉ ve cawˬ ve. Teˇ hpaˍ yoˬ law k'o maˇ heˆ, yehˇ ve, laꞈ shawˍ k'oˆ k'o g'a yehˇ ve law, shu piˇ laˇ ve yehˇ tcuh gaˇ leh le. Teˇ hpaˍ k'o maˇ heˆ mehˍ le, laꞈ shawˍ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ teh-a leh hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ gaˬ laˇ k'o, teˇ g'aˇ g'aˇ pawehˇ teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ laˇ k'o k'awꞈ piˇ ve le. Oˇ hk'e piˇ leh, yawˇ piˇ-a ve laꞈ shawˍ yawˇ htaꞈ k'awꞈ piˇ heuˆ-e ve kaꞈ cawˬ-a paˆ le. Maˇ nawˇ ve, laꞈ shawˍ g'a maˇ jaˇ-e leh le, haꞈ shaˉ leh. Hk'e k'o laꞈ shawˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ heˆ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ leh, yawˇ hui htaꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, leuˉ leh ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ pon, leuˉ leh G'uiˬsha awˬ pon le. A ma te leh G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve a pa taw, ngaˬ hui ve maˇ heˆ-aˬ, G'uiˬsha ve hpehꞈ ve le. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ puiˉ ve mehˍ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ chaw ngaˬ hui ve dawˇ puiˉ ve maˇ heˆ-aˬ mehˍ, G'uiˬsha ve mehˍ le. Maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a te le. Teˇ hpaˍ yoˬ law k'o k'oˆ puiˉ ve, ngaˬ hui paw-a ve ngaˬ hui tcuh ve kanˉ maˇ te te a ma te leh le, ngaˬ hui a tawˇ k'awꞈ shaˍ hk'awꞈ le k'oˆ ve le. Ngaˬ hui ve dawˇ ve law maˇ heˆ-aˬ mehˍ, G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve a pa taw, ngaˬ hui chi hk'a dehꞈ dehꞈ haꞈ shaˉ leh uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, Leuˉ lehˬ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ la g'a tuˬ awˬ pon g'a hu uiˍ tuˬ leh, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ve kanˉ awˬ vuiˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htawˇ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ kaꞈ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ a yeˇ taˍ leh le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ le, a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ dehꞈ hpeuꞈ maw taˉ laˇ ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ leh le, yawˇ k'oˆ taˍ ve maˇ heˆ htawˇ kaꞈ, yawˇ ve taˇ heꞈ htaꞈ nyi leh le, yawˇ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ ve htaꞈ nyi leh, ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e taw taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hpfuhˇ taˍ ve le k'oˆ ve chi henˇ yuˬ hpehꞈ ve naˉ le. Ngaˬ hui htawˇ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ bon lawˬ piˇ chehˇ-aw leh, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ chehˇ-aw leh a le, oˇ ve htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ le, yawˇ geh laˬ ve yawˇ ve yaˇ ehˉ maˇ heˆ, teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ yaˇ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'aw daꞈ ve yaˇ maˇ heˆ htawˇ kaꞈ, laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ taˉ ve hk'a shuˍ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hu uiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ awˬ pon le. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'aw jaw hk'oˆ lo taˆ la leh liꞈ hkawˇ k'a ve pawehˇ te ve, awˬ pa awˬ e maˍ piˇ-a ve hk'aˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ le. Awˬ pa awˬ e maˍ piˇ ve hk'aˬ nyiˇ ceuˬ te maˍ laˇ leh, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ nyi hk'aˇ suh chehˇ-aw leh a, yaˇ paˍ yaˇ miˇ pawehˇ te maˍ laˇ ve, liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o, nawˬ hui maˍ ve le a maˇ heˆ-aw mehˍ. Sunday school saˍ saˍ ma teˇ hpaˍ maˍ ve, k'o nawˬ hui maˍ ve a maˇ cawˬ le. K'awꞈ dawˇ nyi-a nyi-a le. Teˇ nyi le le ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ ngaˬ hui aˬ ma, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ maˍ piˇ chehˇ le. Aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ maˍ piˇ chehˇ le. Yaˇ ehˉ i ve k'o teˇ ceuˬ, a ciˉ uiˍ la k'o teˇ ceuˬ, yaˇ nehˬ k'o teˇ ceuˬ, ngaˬ hui maˍ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'a pa ve yoˬ, maˇ shuˍ daꞈ le. Leuˉ leh chi teˇ co-e k'o vaiˇ jaˇ ve awˬ co-e le. နည်းပညာခေတ် tehꞈ k'oˆ-a ve naˉ leh, နည်းပညာခေတ် k'oˆ-a ve pa taw ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ maˍ ve law k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ henˇ yuˬ k'ai chehˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ mehˍ. Oˇ hk'e htaˇ k'o, awˬ pa awˬ e g'aꞈ yuˬ leh kaꞈ maˇ mi la-oˬ naˉ le. Awˬ pa awˬ e g'aꞈ yuˬ maˇ mi-oˬ mehˍ chi teˇ hkui a heˆ leh, leuˉ leh shiˍ sha jaˇ ve phone yehˇ ve teˇ maˬ ceh nyi-a nyi sheˍ. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, phone k'oˆ ve chi aˬ ma te le, awˬ ha nyi guiˇ tuˬ ceh hpehꞈ lawˬ le. Phone yaw guiˇ tuˬ ceh hpehꞈ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, chi ve phone htaꞈ cuˇ leh daꞈ ve kaꞈ te k'ai chehˇ ve hk'e, maˇ daꞈ ve kaꞈ laiˉ ceuˬ henˇ yuˬ k'ai chehˇ-oˬ mehˍ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ taˍ leh, maˍ ve sheˆ ve awˬ hk'aˇ law hk'aw lo maˇ k'awꞈ la k'o lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la ve mehˍ le. Chi pa taw ngaˬ hui Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 4 te leh le, 4 te, 4 htaꞈ teˇ geh nyi shaˍ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ-oꞈ. G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ aˬ ma te leh g'aw ve le le. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ maˍ piˇ sheˆ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a maˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha le, G'uiˬsha k'oˆ ve a shu le, hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha le, nawˬ awˬ pon ngaˬ awˬ pon meh hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha le. Ngaˬ hui bon lawˬ jaw ve hk'e le, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha-oˬ k'oˆ ve lawˬ ve hk'e le, G'uiˬsha meh mvuhˇ naw ma hk'oˆ ceh chehˇ-a ve le a? Maˇ heˆ-aˬ, ngaˬ hui paˇ awˬ chehˇ-a ve le. Ngaˬ hui chaw G'uiˬsha htaꞈ shawˍ nyi ve law k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ shiˍ ve hk'e le ceh tehˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chaw chehˇ tcuh oˇ chehˇ tcuh chehˇ tcuh puiˉ ve yoˬ le. Ngaˬ hui maˇ heˆ heˆ-ehˍ ngaˬ hui te gaˇ ve te htaˇ k'o G'uiˬsha maˇ chehˇ ve hk'e le ngaˬ hui shawˍ teh puiˉ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o G'uiˬsha mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve hk'e le, chi fuiˍ fuiˍ chehˇ-a ve dawˇ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na maˇ heˆ-aˬ. G'uiˬsha chi ngaˬ hui geh chehˇ-a ve k'oˆ ve htaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui htaꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ awˉ lawˉ peuˬ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ chi aˬ ma le. Haꞈ puiˉ tuˬ maˍ piˇ sheˍ. Haꞈ ve dawˇ nyi-a nyi-a le, ngaˬ hui haꞈ ve leh nyi bawˬ ve chi hk'aˬ ve a ciˉ sha law le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Dawˇ nyi-a nyi le, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ tuˬ awˬ pon leh chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nyi bawˬ tuˬ awˬ pon meh hk'aˬ hk'e ve meh a ciˉ sha law le. Nyi bawˬ ve lehˬ sha jaˇ mehˍ le. Aˬ ma te leh le, chaw teˇ g'aˇ nyi bawˬ ve maˇ nyi gaˇ-oˬ k'oˆ k'o, pon ve yoˬ. Yawˇ aꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui teˇ chiˉ dawˇ nyi tuˬ aˉ cawˬ. Yawˇ daꞈ ve te kaꞈ maˇ daꞈ ve te kaꞈ, yawˇ ha lehˬ kaꞈ yawˇ hawˬ chehˇ kaꞈ ngaˬ hui leh aˉ caˉ daꞈ. Aˬ ma te leh le, ngaˬ hui nyi bawˬ ve aꞈ pa taw. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ ve yoˬ law k'o, yawˇ ve, yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve hk'a peu-eˬ chaw ngaˬ hui a yeˇ taˍ tuˬ teˇ tiˉ hpehꞈ la ve yoˬ le. Liꞈ hpu hk'aw teˇ pawˆ nyi shaˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 22 awˬ taw 37 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ leh nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ peu ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ puiˉ tuˬ maˍ piˇ-a veuˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ naˉ leh, haꞈ ve law k'o ngaˬ hui chi a yeˇ taˍ leh yawˇ awˬ hkawˇ, yawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve kaꞈ paˇ ve naˉ leh. Hk'e k'o ngaˬ hui Heˍbrehˇ hkawˇ ahavah k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ cawˬ ve le. Oˇ ve chi haꞈ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ leh, oˇ ve haꞈ ve tcuhˉ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ hkanˍ caˇ ve hk'e le chaw teˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ tcuhˉ kuiˬ naˇ jaˇ ve a ma le k'oˆ k'o, yawˇ htaꞈ haꞈ ve, yawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, yawˇ awˬ pon dawˇ nyi ve, yawˇ htaꞈ te piˇ gaˇ ve, yawˇ nyi ma sha tuˬ awˬ pon te piˇ gaˇ ve, yawˇ htaꞈ ga piˇ gaˇ ve hk'a peu-eˬ paˇ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ peuˬ ve bon maˍ ve liꞈ hkawꞈ chi ve chaw, uiˍ jaˇ ve awˬliˇtawˇhkawˇ k'oˆ leh ngaˬ hui oˉ k'oˍ lonˉ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ le. Uiˍ jaˇ ve awˬliˇtawˇhkawˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ piˇ taˍ ve, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ piˇ taˍ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ chi ve tawˇ teˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ yuˬ yehˇ taˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ leh dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ g'a haꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ le. Hk'awꞈ nawˉ haꞈ ve, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ haꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui g'a maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. A shu yawˇ hk'aˇ yawˇ haꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui maˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, atta k'oˆ ve le, ego. Oˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ le. A shu yawˇ hk'aˇ yawˇ haꞈ leh shu htaꞈ haꞈ tuˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Teˇ pawˆ pawˆ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ haꞈ leh awˬ hpfuhˇ teh puiˉ tuˬ awˬ pon ngaˬ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve le. Chi teˇ co-e chi awˬ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ haꞈ ve, haꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ laˇ-oˬ. A ma te leh le ngaˬ hui chi awˬ နည်းပညာ awˬ co-e hpehꞈ laˇ-oˬ ve pa taw le, ngaˬ hui yehˇ ve mawˇ yehˇ hk'eu teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve aꞈ chi awˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui awˬ to htaꞈ le te luˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ oˬ ve hpehꞈ k'ai chehˇ ve g'a mawˬ ve naˉ le. A ma te leh le ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve aꞈ taˍ leh kaꞈ le, awˬ htaiˍ mvuh jaˇ ve hk'a shuˍ le, chi mawˇ mawˇ teh hkanˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ teh-a laˇ ve pa taw, chi ve awˬ caˇ mehˍ jaˇ, caˇ mehˍ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chaw chi ma ma caˇ keu ve law k'o, maw-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ to awˬ pon maˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la ve hk'a shuˍ le, နည်းပညာ awˬ co-e hpehꞈ ve telephone k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui media k'oˆ ve chi ve htaꞈ yehˇ leh le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ awˬ hpfuhˇ maˇ teh leh te luˬ chehˇ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ maˇ la ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve hk'a shuˍ le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ yawˇ haꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon maˍ piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ve le, caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon htawˇ ngaˬ hui maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4, 18 awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo kawˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Haꞈ pehnˇ ve biˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, kawˆ ve htaꞈ mehˉ k'ai piˇ lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, kawˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ciˍ yanˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve pa taw, kawˆ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ biˇ sheˍ le. Ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve biˇ htaˇ, ngaˬ hui kawˆ tuˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ chaw mehˉ k'ai tuˬ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve maˍ piˇ tuˬ teˇ maˬ chaw, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ haꞈ tuˬ awˬ pon, caˉ daꞈ ve awˬ paˇ awˬ kui chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon naˍ baꞈ teˇ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, yawˆ yan puiˉ tuˬ awˬ pon le. Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'o respect le. Shu htaꞈ yawˆ yan puiˉ tuˬ awˬ pon le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ tuˬ awˬ pon, oˇ ve hk'a shuˍ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ yawˆ yan puiˉ tuˬ awˬ pon maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 2:3 awˬ hk'aw lo, hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ maˇ k'oˆ, tawˇ g'awˬ daꞈ leh nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ a shu yawˇ awˬ to aꞈ kehˉ shu htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ-oˆ le. G'uiˬsha hpanˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui maˇ yawˆ maˇ yan te tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a yawˆ yan ve yoˬ le. Ngaˬ hui aꞈ kehˉ uiˍ ve a shaꞈ gaˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ yawˆ yan ve ceh maˇ heˆ. Ngaˬ hui leh teˇ chaw tiˉ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a yawˆ yan ve yoˬ le. Yawˆ yan ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ liˇ chi teˇ maˬ chi awˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yawˆ yan htaˇ, ngaˬ hui chi awˬ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ caˇ leh k'ai g'a ve le. Ngaˬ hui liꞈ henˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve Doctor Saw Laiˍ Bwa k'oˆ ve le. Yawˇ chi tawˇ yaw k'o nuˇ lehˬ yaw puiˉ ve. Hk'e k'o, yawˇ liꞈ maˍ k'o kaꞈ a yehˉ yehˉ te leh, k'o teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui teˇ geh liꞈ henˇ chaw awˬ hk'aw lo le, na nyi hkawˇ yaw puiˉ jaˇ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ cawˬ. Chi chaw le yawˇ. Hk'e k'o yawˇ chi Saˍ laꞈ saˍ ma hk'aˬ teˇ g'aˇ maˍ ve kaꞈ yawˇ chi na nyi hkawˇ cawˬ ve k'oˆ ma le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ pon k'o, teꞈ chiˉ na nyi tuˬ maˇ cawˬ dawˇ kaꞈ, yawˇ awˬ pon k'o na nyi tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve. Oˇ teˇ pawˆ chi awˬ saˍ laꞈ lonˉ chi awˬ liꞈ maˍ leh, aˬ htoꞈ ma na nyi tuˬ cawˬ le, teˇ g'aˇ g'aˇ maˇ na g'a k'o, k'oˆ tuˬ cawˬ laˇ k'oˆ kaꞈ, teˇ naꞈ htaˇ k'o, awˬ chawˇ oˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ chi awˬ boˆ zaꞈ ve k'oˆ ma, yawˇ maˇ k'ai hehˉ dawˇ naˉ le ngaˬ k'o le. Chi teˇ pawˆ lehˬ saˍ laꞈ lonˉ maˍ ve chi yawˇ maˇ kaˇ k'o yawˇ teꞈ chiˉ na tuˬ maˇ cawˬ hehˉ dawˇ ve, maˇ heˆ law saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ a leh teˇ pawˆ tiˉ gaˇ miˇ gaˇ shuˆ tu leh le. Yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ a ve, yawˇ nyi mawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve a laˬ hk'e ngaˇ mehˍ liꞈ hpaˆ le. Oˇ hk'e k'oˆ peuˬ a leh, yawˇ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ peuˬ a leh saˍ laꞈ lonˉ chi aˬ ma k'awꞈ k'oˆ le. Eˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ k'oˆ laˇ ve maˇ cawˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ k'oˆ ve aꞈ ngaˬ haꞈ yuˬ-aˬ. Nawˬ chi hk'e taw taw k'oˆ haˉ ve nawˬ htaꞈ ngaˬ respect le. Nawˬ aꞈ yawˆ yan ve yoˬ, လေးစားပါတယ် oˇ hk'e k'oˆ ve le. K'o saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ te a leh awˬ hk'aw k'oˆ ve, taꞈ pehˇ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve hkawˇ chi maˇ cawˇ ve yawˇ shiˍ ve. Hk'e kaꞈ yawˇ, a lo, nawˬ k'oˆ ve maˇ cawˇ k'oˆ leh teˇ pawˆ tiˉ yuˬ baˬ ve maˇ heˆ. Hk'a dehꞈ dehꞈ a yeˇ taˍ leh, nawˬ k'oˆ ve maˇ cawˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hkanˍ yuˬ g'a-oˬ, ngaˬ haꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ leh hk'a dehꞈ dehꞈ a yeˇ taˍ ve le. Ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ suhˍ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui leh maˇ shuˍ daꞈ k'o, ngaˬ hui leh dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ k'o, ngaˬ hui leh nyi mawˬ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ k'o, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui chi shawˍ baˬ puiˉ ve le. Oˇ hk'e maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon, maˇ shuˍ daꞈ htawˇ ngaˬ hui leh teˇ geh kanˉ te g'a ve k'oˆ leh yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ taˍ leh yawˆ yan piˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ 12:10 awˬ hk'aw lo htawˇ, awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ ve hk'e teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˇ taˍ uiˍ, yaꞈ hk'aˇ shu htaꞈ taˍ uiˍ piˇ-oˆ le. Shu htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ-a veuˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ nyi ma zuhˬ puiˉ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui maˍ piˇ-a veuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le. Nyi ma zuhˬ chaweh taˍ puiˉ tuˬ awˬ pon maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ ma te leh le, nyi ma zuhˬ ve, nawˬ kaꞈ nyi ma zuhˬ chehˇ-aw laˇ, ngaˬ hui kaꞈ nyi ma zuhˬ chehˇ-aw laˇ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ, a shu kaꞈ nyi ma maˇ zuhˬ puiˉ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ laˇ-oˬ law le. Aˬ ma leh ca shuˍ le k'oˆ k'o, poˆ hkoˇ paˇ neˇ ve bawˇ shiˍ teˇ shiˍ leh shuˍ ve k'oˆ ma le. A ciˉ taˇ ca htawˇ-a mehˍ le, poˆ hkoˇ-a laˇ ve yoˬ. Aˬ ma te leh le, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ nyi ma maˇ zuhˬ lawꞈ lawꞈ te laˇ chehˇ ve law. Hpehꞈ cawˇ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ, g'uˇ suhˍ k'ai cawˇ ve kaꞈ maˇ g'a k'ai hk'awꞈ nawˉ jiˆ k'oꞈ-e chehˇ ve. Peuˬ k'o, ngaˬ hui chi teˇ hkui ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve telephone htawˇ kaꞈ le, oˇ htaˇ k'o ngaˬ hui telephone k'oˆ ve g'a yehˇ jaw laˇ, maˇ g'a yehˇ jaw, maˇ g'a yehˇ jaw htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e chehˇ-a ve le, oˇ hk'e te chehˇ-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ngaˬ hui g'a yehˇ-oˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ internet connection maˇ daꞈ htaˇ ngaˬ hui nyi ma zuhˬ laˇ, maˇ zuhˬ mehˍ. Phone baˬ laˇ ve le, phone aꞈ kaꞈ po htoˇ k'oˆ le le, beuꞈ jaˇ ve. Phone line a cehˇ ceh neˇ-a laˇ ve kaꞈ ngaˬ hui beuꞈ jaˇ ve law. A heˆ leh, hk'e k'o ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ 3 minute awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui caˇ tuˬ awˬ pon g'a-oˬ ve a heˆ leh, shu te teh-a laˇ ve 3 minute nehˉ maˇ loˍ le. Hpu piˇ-a k'o laꞈ haˉ caˇ g'a ve caˇ tuˬ chi awˬ le, laꞈ haˉ laꞈ haˉ ve awˬ ceuˬ chi awˬ ngaˬ hui geh maˇ la ve aꞈ pa taw ngaˬ hui nyi ma chi awˬ chi suhˉ nehˇ hpehꞈ-oˬ law. Oˇ ve aꞈ pa taw, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ le, yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma zuhˬ chaweh taˍ ve awˬ co-e chi awˬ yawˇ la jaˇ-oˬ law. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ beuꞈ jaˇ-oˬ ve mehˍ le. Tawˇ kaꞈ nyiˇ pawˆ maˇ yaw gaˇ-oˬ ve, po htawˇ hk'e taw taw yaw chehˇ maˇ kaˇ laˇ. Oˇ hk'e hpehꞈ la-oˬ ve naˉ le. Yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, a pa-oˬ, hkaoˍmonˇ hpfuhˇ pehꞈ-a, a neꞈ-oˬ, hkaoˍmonˇ hpfuhˇ pehꞈ-a k'oˆ leh, eˬ teˇ hkui sheˍ mehˍ k'oˆ ve a ciˉ kaꞈ maˇ law gaˇ-oˬ mehˍ yawˇ hui. Laꞈ haˉ heuˆ gaˇ ve, laꞈ haˉ awˬ co-e hpehꞈ la-oˬ ve aꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi awˬ laꞈ tcuh laꞈ haˉ te leh daꞈ la ve awˬ ceuˬ chi awˬ tcuhˉ caꞈ maˇ cawˬ le. G'awˇ mawˬ chiˇ lehꞈ ve k'oˆ ve le, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ cawˬ ve naˉ le. Oˇ ve chi awˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ awˬ le. Tawˇ hkawˇ ceh na sha ve naˉ le. Oˇ ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le vaiˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nyi ma kaꞈ nyi ma chi awˬ ngeh jaˇ la peuˬ ve aꞈ pa taw, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui htaꞈ nyi ma zuhˬ chaweh taˍ puiˉ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui maˍ piˇ-a veuˬ. Nyi ma zuhˬ chaweh taˍ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma zuhˬ chaweh taˍ ve tehꞈ k'oˆ g'a ve hehˉ le. Law g'aˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma zuhˬ ve k'oˆ g'a ve laˇ. Awˬ chawˇ teˇ g'aˇ g'aˇ leh teˇ geh tiꞈ daꞈ ve, 10 naˍ riˍ k'o laˬ mehˍ k'oˆ-a ve, 10 naˍ riˍ, 10 miˬ niꞈ kaꞈ maˇ la sheˍ. Nyi ma a ciˉ vaiˇ la-oˬ mehˍ le. 15 miˬ niꞈ k'oˆ lehˬ, kuiˬ kaꞈ shaˉ-e k'ai la-oˬ le. 30 miˬ niꞈ gaˬ laˇ k'o lehˬ, nyi ma hk'aw hk'aw deˇ chehˇ-oˬ maˇ heˆ leh. 45 miˬ niꞈ gaˬ laˇ k'o, oˇ hk'e htaˇ awˬ chawˇ laˬ k'o, Teˇ pawˆ tiˉ ngaˬ hui aˬ ma k'oˆ piˇ tuˬ le, po htoˇ hk'e taw taw kaꞈ g'a law ve, law a ve suh laˇ yoˬ vaˬ. Ngaˬ hui nyi ma chi oˇ hk'e hpehꞈ la-oˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui nyi ma zuhˬ chaweh taˍ ve k'oˆ ve chi aˬ ma le. Ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ law a ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui daꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ taˍ puiˉ htaˇ, oˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui chi nyi ma zuhˬ ve k'oˆ g'a ve ce le. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hui law a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ maˇ laˬ mawˬ 10 miˬ niꞈ, aˬ ma te leh le, yawˇ meh yaꞈ k'aw k'aˉ aˬ ma hpehꞈ leh le, yawˇ htaꞈ dawˇ hkiˉ ve, awˬ, yawˇ meh kanˉ maˇ chehˇ leh naˍ le k'oˆ leh, daꞈ ve hpawˇ lo nyi mawˬ piˇ ve le. Hk'e k'o, yawˇ meh aˬ ma haˍ kuiˬ cawˬ leh k'oˆ leh, yawˇ awˬ pon dawˇ nyi piˇ ve. Ngaˬ hui chi law a ve awˬ yanˇ htaˇ le, law a ve awˬ yanˇ htaˇ, daꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ taˍ puiˉ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ a veuˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ-oˬ, Eˇfeˇsuꞈ 4:2 awˬ hk'aw lo, hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ nehˬ ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve, nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yeunˇ hkanˍ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh te k'ai-oˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chaw yehˬ k'a hk'aw lo g'a chehˇ ve, teˇ co-e ma g'a chehˇ tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ, g'a hpaˆ daꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ tuˬ ve yoˬ. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw kaꞈ oˇ hk'e ve yoˬ le. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma taˍ hk'aˇ le, nyi ma zuhˬ chaweh taˍ ve maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo shoꞈ shaꞈ puiˍ taˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw hpehꞈ la g'a ve lawˬ le. Chi pa taw, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve lehˬ, awˬ lawn ehˉ chi shehˆ maˬ ceh yoˬ le. Ngaˬ bon hkawˇ gu laˬ taˍ ve chaw yaˇ ehˉ aꞈ maˍ tuˬ k'oˆ ma le. Hk'e kaꞈ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ehˉ maˇ chehˇ a ve pa taw, yaꞈ nyi chi teˇ hk'aˇ lo mui taˍ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, bon hkawˇ chi htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ tawˆ k'ai taˍ leh, a shu yawˇ yehˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ le. K'awꞈ maˍ piˇ. Aˬ ma te leh le k'oˆ k'o, maˇ maˍ ve law k'o, hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ nawˬ hui shiˍ taˍ peuˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon k'o, a yehˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve aˬ ma le. Nawˬ hui awˬ to pui kaꞈ chi hk'e le te g'a tuˬ loˍ jaˇ mehˍ. Nawˬ hui awˬ to pui kaꞈ shu htaꞈ haꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ hui awˬ to pui kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ haꞈ tuˬ awˬ pon, a yehˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ, nawˬ hui awˬ to pui kaꞈ nyi ma zuhˬ chaweh taˍ tuˬ a yehˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'oˆ nyi ma zuhˬ laˇ. Awˬ pa awˬ e taˍ hpehꞈ la gehˇ sheˍ ve awˬ ceh teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui, a pa-oˬ, neꞈ e-oˬ, e e-oˬ, taˍ kuˬ laˇ htaˇ k'o, ha lehˬ jaˇ mehˍ le. A pa-oˬ k'oˆ k'o, haˉ k'aw kuˬ a nyi k'o le. Yaꞈ hk'aˇ, tawˇ yaw puiˉ a laˇ k'o, a lo lo lo, na bawˬ jaˇ. Yaw tcuh gaˇ ve nawˬ hui maˇ heˆ leh a, yaw a laˇ k'o kaꞈ nawˬ hui teˇ k'awꞈ beuꞈ ve law. Chi ve kaꞈ ngaˬ kaꞈ awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve a pa taw shiˍ a le. Teˇ naꞈ htaˇ k'o kuˬ tcuh gaˇ jaˇ, e e-oˬ, kuˬ tcuh gaˇ jaˇ le. Hkawˇ na sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, e e-oˬ k'oˆ ve chi le, 1 miˬ niꞈ awˬ hk'aw ceh teˇ 10 pawˆ kuˬ a laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai heˆ le. Nyi ma hk'aw, nyi ma maˇ zuhˬ mehˍ le. Shaˍ leuˉ leh ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ law k'o, peuˬ leh ngaˬ hui kaꞈ telephone yehˇ chehˇ ve awˬ yanˇ law k'o, beuꞈ jaˇ mehˍ le. Oˇ hk'e hpehꞈ la-oˬ ve naˉ le. Chi pa taw, awˬ lawn chi shehˆ maˬ, shehˆ maˬ-eˬ ceh ve mehˍ. Awˬ lawn chi maˇ maˇ kaꞈ maˇ heˆ, awˬ shehˆ maˬ-eˬ ceh ve. Awˬ lawn chi shehˆ maˬ htaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ maˍ piˇ a yoˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to pui kaꞈ chi hk'e te g'a-oˬ heˆ leh a, ngaˬ hui awˬ to pui kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ haꞈ chehˇ-aw leh a, ngaˬ hui awˬ to pui kaꞈ nyi ma zuhˬ chaweh taˍ g'a-oˬ leh a, ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui yawˆ yan chehˇ-aw leh a, chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi peuˬ ve law k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ sheˍ le. Aˬ ma pa taw le, maˍ ve sheˆ ve kanˉ lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve yoˬ. Te shiˉ ve hk'aˬ nyiˇ naˍ liꞈ Sunday school henˇ chehˇ le. 1 naˍ liꞈ ceh maˇ heˆ leh, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ leuˉ hk'aˬ nyiˇ naˍ liꞈ chi awˬ pa awˬ e geh chehˇ taˍ ve le. Oˇ ve chi awˬ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi awˬ mvuhˇ htiˇ la k'o cawˇ yehˬ k'ai-oˬ mehˍ le. Cawˇ yehˬ hk'aw lo yawˇ hui caˉ daꞈ ve liꞈ teˇ hpaˍ g'a henˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Colorful liꞈ maˇ k'oˆ, science le, laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ yawˇ hui miˬguiˬ cuˇ yiˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ hui g'a henˇ chehˇ tuˬ ve yoˬ. Shinˉ nyi gaˬ laˇ k'o, bon lawˬ shiˉ lawˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh liꞈ hpu teˇ hpaˍ g'a henˇ chehˇ tuˬ ve yoˬ. A shu yawˇ yehˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma maˍ piˇ chehˇ le, aˬ htoꞈ ma maˍ piˇ tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dehꞈ dawˇ nyi leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ gu daꞈ cawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ ma te leh le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi awˬ ngaˬ hui k'oˆ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui te ve htaꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ to pui kaꞈ le, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˆ yan leh le, shu htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ leh le, leuˉ leh teˇ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui nyi ma zuhˬ chaweh taˍ leh a shaꞈ teꞈ htaˇ e, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ oˇ hk'e le maˍ piˇ leh, leuˉ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw lo yehˇ g'a ve hk'a dehꞈ dehꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ.